Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin menambah bus Trans Banjarmasin untuk alat transportasi umum di Koridor 3. Launching penambahan bus Trans Banjarmasin ini bertepatan dengan hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-76. Empat bus Trans Banjarmasin Koridor 3 mempermudah warga Banjarmasin Selatan nang ingin menuju pusat kota nang nantinya akan melayani rute Terminal Antasari, Mantuil, pulang pergi. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Pemerintah Kota Banjarmasin menambah bus Trans Banjarmasin untuk alat transportasi umum di Koridor 3. Launching penambahan bus Trans Banjarmasin ini bertepatan dengan hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-76. Sebelumnya apa? Travel, supir, taksi kuning. Permanen. Sama jua. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai launching jelang tengah hari Selasa, 17 Agustus 2021 madahkan, pemerintah kota mempermudah warga Banjarmasin Selatan nang ingin menuju pusat kota dengan menghadirkan bus Trans Banjarmasin Koridor 3 nang nantinya akan melayani rute Terminal Antasari Mantuil pulang pergi. Sedangkan rute nang dilewati di antaranya wilayah Basirih, Rumah Susun, kemudian depan Rumah Sakit Sultan Suriansah, hingga sampai di Terminal Antasari. Bus Trans Banjarmasin Koridor 3 ini, ujar Ibnu Sina, nantinya akan terkoneksi dengan bus Trans Banjarmasin Koridor 1 dengan rute Pal 6 Terminal Antasari. Sedangkan Koridor 2 dengan rute Kayu Tangi Terminal Antasari. Ibnu Sina berharap transportasi umum gratis milik pemerintah kota ini bisa dimanfaatkan dengan baik. Kemerdekaan juga untuk Banjarmasin. Pada saat momentum 17 Agustus 2021, kita melaunching Koridor 3 Trans Banjarmasin yang melayani rute Terminal Antasari Mantuil, kurang lebih 17 km pulang pergi. Jadi ada empat unit Trans Banjarmasin yang akan melayani rute ini, sehingga warga masyarakat yang ingin ke pusat kota, khususnya di bagian selatan Banjarmasin, Mantuil ini kan pasti akan melewati Basirih, melewati Rumah Sakit Sultan Suriansah, melewati Rumah Susun, ke dalam kota, khususnya ke Pasar Antasari, juga nanti terkoneksi dengan Koridor 2, Koridor 1 dan 2. Koridor 1 kilometer 6 Antasari, kemudian Koridor 2 Kayu Tangi Terminal Antasari. Jadi ada tiga rute sudah, tiga koridor yang melayani warga Trans Banjarmasin. Mudah-mudahan ini bisa dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya dan juga bisa menjadi moda transportasi yang layak untuk masyarakat dan warga kita. Apalagi sopir Trans Banjarmasin ini direkrut dari sopir taksi kuning. Ya. Jadi totalnya sudah ada berapa? Ada 12. 12 sopir taksi kuning yang kita rekrut menjadi sopir Trans Banjarmasin. Ibnu Sina menambahkan, ada sebanyak 12 orang supir bus Trans Banjarmasin yang merupakan hasil rekrutan dari sopir taksi kuning di Banjarmasin. Sebelumnya mereka telah melalui berbagai tes wan seleksi ketat agar nantinya wayah mengendara warga merasa aman wan nyaman dalam melakukan perjalanan.